Ça, c'est l'avion le plus rapide de tous les temps. De 32 mètres de longueur et 17 d'envergure, le SR-71 Blackbird n'était pas un avion armé, mais avait pour mission d'espionner les ennemis au sol. Exploité par l'US Air Force, il servira principalement pendant la guerre froide, où il survolera des pays comme la Chine, la Corée du Nord, le Vietnam et bien sûr l'URSS. Ses missions typiques étaient de prendre en photo des sites militaires, ainsi que des installations au sol, comme les radars et les signaux électriques, afin d'en apprendre toujours plus sur l'opposant. C'est dans l'objectif de ne pas se faire repérer que ces constructeurs l'ont doté d'une vitesse max de Mach 3, avec un record enregistré en 1976 à 3529 km/h. Il allait si vite qu'aucun missile lancé contre lui n'a jamais atteint sa cible. Après sa carrière pour l'armée américaine, il a servi pour la NASA en tant qu'avion de recherche scientifique. Aérodynamisme, propulsion supersonique, études atmosphériques. Son retrait a eu lieu en 1999, après 35 ans de service. Abonne-toi!